te we au pa ni ki tau whaha. Ako mo o whekumi whakalau maari ki e wholawhola e o tua. Tau mai wholawhola o tupu pe tau tui e me whanongo pe ki wholawhola e o tua. Tau mai mōre langi mo mamani. Ko mea pe taha whakaita niti kai mōre e mamani koe ni. Ka koe wholawhola e o tua. Ko hi ko le mau inga pe whau e wholawhola. Ko hi ko wholawhola o mga tūnga e tau mo i whakaita niti. Mau inga te ki lau tolu ke lau whai a ako mo a whekumi ki he ngai o ni mea o mga tūnga e tau mo i whakaita niti i lau mo i whalau maria. Pōpōng whoko e ni o ki ai e ngai siris peke ngai kaweinga o kua pe ke tau tataki mo tu holo whaino hina i tau ako. Pea o tau o pōpōngo ni le tau hoa te tau ako i biseri koe a Paula ke kainga loti e Efeso. O koe mo oni whakahola ni ka te mo tolo kotoa pe. O mo pe koe kau students koe kau wako ki mo tori whola ai o tua. Ka bauka toa ta ako whola koe o mau inga pile moni koe ni ki mai noi. Koe whola ai o tua o kure koe ti whakapotu tohi. O ku tohi whakafoi tohi. Ko no inga ia kua koe ai whola ki tau wako whakafoi tohi. Koe uinga ea e kai ki tau mawahe me tohi Efeso. Kai rewa ki kakato e fui tohi Efeso. He voi whakaukau pe tahe lau maare mano ni. Nei huno ki lau maare mu ata mai o Paula. Ke toa e Paula ni peni o ni anga tohi. Koe tohi pe fui rea ua ki vai ua ki tohi Efeso. O tau full stop pe i o se foi rea wha o se vai ono. Pea koe tohi ia, koe tohi tapu, koe tohi ono ngo fulu maa ono. Pea koe whaunga o ea koe tohi tapu, koe a koi whakafoi tohi e ono ngo fulu maa ono. Ai a koe ono ngo fulu maa ono koe ia, o whe mau ke a koi e tohi tono fulu maa hiwai whakamotua, ke tohi ua fulu maa fitu e whakafo. O kui kai au pito ke nai tau mua o tu aia ke ne wholawhola, ke unu whawhoi vesi. Ka koe whaunga hala ia o kuhinga i o kake mo oni hono o mai wholawhola, koe tau unu whawhoi vesi. He tau une vesi o mga tuunga, he whaunga ako tau whai, koe whakauhinga mea ke wholawhola, kau kai koe ako ke mana wake wholawhola o tala mai o hinga totonu ke te tau toro. Ka koe ne pe poregi moto. Foki e toi tapu o lau, o toto lau, ai whakafoi tohi. Koe mea e te ke ilo ai o hinga totonu e toi tapu. Ka pau te ke tō whakafoi vesi. Mo loi ko ngai to ka te line hala koe mo tui hala e mamani ko ni. He kuna u whakauhinga whakafoi vesi ke toi tapu. O huno ki hona ata mai mo na whakaukau. Mo mea unau pehe koe tala mea me angelo me fe. O mai e whakaukau ko ia. O whakamalohi pe fōsi ini whakaukau ko ia ki he toi tapu. Kaukai ke huinga pehe toi tapu ia. Ko winga ma winga ka te au. Ke utou whakamanatu mo whakamanatu. Ko tō taha o iloi o kui. Koe whai ako ke vai tō tōne whola ai o tua. He utal mai whola, koe kau whai ako te nau a kanda polo. O tō maalunga ngeia i he kakai,
he koe kakai una usio hake ke kauwhai ako, ke o mai e mo o ni e kauwhai ako ke te nau tonu. Koe ai, koe issue e accountability, pe koe mea koe e whamau e kauwhai ako, o whie mau ke tangata whai ako, ke ne vai, ai mo oni to tonu e whora, o whakatatau, ke tohi e lau maari e mao noni, ai whora, by itself. Ia te ia pē. Kai ha toi tāna ki ai, mo whakawinga ki ai, whakai tangata. Pea whaua e ngai toka te rini, o mui ai e ngai, toka te rini lahi o e lotu, ka wikai koe whora ai. Pea ene pe he, ko kore atu ka te moto. Koe kuanga whotua te whonga koe ni, he koe whonga to tonu ia e ako whora. Te kai ke tau mawahe da tō me tohi Efeso. O tau ke inofo e tohi Efeso, he whie mau ke tau wako whakapotu tohi. Wahe uruaki, wahe ua, wahe tolu, wahe wha. Wahe wha ni te tau wako ai e aho koe ni. Pea ki ai moe wahe nima, o ki ai moe wahe ono. O kui kai apiti e whai ako koe ni, ke unu a fo i vesi, out of context. Ne tamai o ikina o kore makate au. Ke wā mua ko yang kia tohi Efeso. Pea koe kulele kone kua ko tohi Efeso. O whanau ngai a toko ua koe ni. Pea porei e kau ngā lotu e toko ua koe ni. Ke ha o whanau he ako ko whai. Pea koe tāria ne toko ua koe ako akuri mea. Tuku ke ulau e toi Efeso, e vai ua ke vai ono, vai ua ke vai ono, vai ua ke vai ono, vai ua ke vai ono. Pea ko e kumateu teu, te toki alo lewa, ke mata otu pa moe whai ako, ke ne ako i whaino hino. Ko e fōu ngai to tonu ia e ako i o toi tapu. O higai te ke whakawhalala mai pe, ke wanga mo o ai, a whorwora hangea ai hase puni o whawhanga whanki pe i kai, koe whou ngai. Te u whai pe o whatongia, koe whai ako. E koe whai ako ke whakahino, instructions. A ko koe ia, ke alu ki he tohi whorwora, lau, me vai ura ke vai os, vai ura ke vai os, vai ura ke vai os. O kia e tangata, toke tā matao ia i e whao toi tapo. O pēne ne whare. Koe potu tō, koe tohi koe tō peti wanga o teu iai. Teu whenke wanga lau, me uruaki e osi, tu o tolongo furu māta. Pēu toki o ngoi lewa, o whakaofi, he koe misteri ka kai whora e o tua. Te o ngoi lewa, o kia e ki mea ko qualify ai ke wako e toi koia. Ka koe uinga koe kulawe ki ai. Ka whihui ke professor koe ni. Ha mea uto tuo tolu tahai ho lawe ai fwoi tohi pake toki ako me. Koe ne tari e ko hiwe au i tolu tahai mahina. Whawhetai ki heiki. Nea mai he o tua mahina o tu o whiongu ai tolu taha. Ko winga ke ulau tu tolu taha toi taha fwoi tohi koia. Kau toki o ngoi lewa ko qualify ke wako e tohi koia. Kai a hao fwoi, ko tangata koe ni, ko e professor ia, ko e New Testament, whoka fo. He ku qualify ia ki ai, he ku aro lau e toi tapu. Ko tau tolu, ko e wahe mai pēa tau maranga, pēa tau piki pē tau ki koi whora, ka tau toki li a pē ki whora o ia. Pēa ko e osi pēa ki koi maranga o ia, osi whatahi pē moi ki pō tohi o ia. I kai, koe whonga ia e lau toi tapu. Koe whonga i tonu e lau toi tapu, alu ke toi tapu o a kou whaga fo i tohi. Ka pana koe toi tapu
o mai to tapu o whakakaweinga topiko. Ele kote to tapu I kai ke whakafoi tohi, kai whakakaweinga. O hange koe ni. Toi koe kawenga ulaki, koe whakamoui, salvation. Pea tānaki mai ngai wholofola ko tau pia salvation o ai. I kai koe whonga e tau ako. Koe whonga e tau whekumi ke toi tapu. O ki kai ke whātoi tapu ia. O kule kodia toi senesi. Ko ui heu ki ai tau mua e o tuaia. Ni a ko ia toi senesi ke toi whaka. Toi senesi. Kamata me whakatupu ai o tua. Pea ko pau ke alu koe ki he kamatanga. Ke kamata mo o tua. Ko ui ngai toi e senesi. O ke hawai. O au ke whaka o se toi whaka. Ko ngata anga ia. Ai whakatupu koe nei whakatupu e o tua toi senesi. So I kai ke whaka a pehinga e o tua ia o whakafui tohi. Ka iene pehe o ko hanga break tau toro. O e te whakaukau pe koe foi vesme taha pe ua pe osto I Efeso. I kai. Koe ni ku tau toki au mai ni e. Pe te uanga whaino hino atua mo tolu. Ai anga koe context. Koe ako talmai he lao koe o whakauhinga toi tau. La oloaki o ko pure e context. O ko tutu uni e potu tohi o ko tua e foi folfola ko ia. Pea tutu uni ko e context ko ia ai te tau novo pe toi Efeso ke mahino e context mo tuunga folfola o tau ako ai. Pea ko uhinga totonu pe ia. E kai tānaki ke fōsi ini ha whakaukau mei tua. Ha mea na tau whanonga I tātou lai. Pe koe mea mo e anga I tau mai. I kai tau alu peo lau e whulwhola. Ke tau ilo koe ha ai hoko koe o potu whulwhola. O ui koe konteksia whulwhola koe. Pena tau whakaosi koe I toi e vai tolu. Manjui koe tau sio koe kontekst. O tau pe vai tā, vai ua, vai tolu. Tau sio ai ke o tau position pe o tau tuunga I akalaisi. Pea vai whāni maono. Ngā ui koe mui whakaristiani. I o tau tuunga totoni akalaisi. Ae nā ulawe ki ai koe ua ki ua tolu. Koe o fodaksi. Koe hangea hako ke toka teline. Koe whāni maono koe o for Brexit. Koe practical site ia koe tawhaki ono ngā ui e tau mo ui whakaristiane. Whawhenai ki heiki. Tēnā ngata tau ako e foi whaka e meni koe a Paula I he ne lotu koe o kore ki o tua ko I koe ka inga lotu koe Efeso. Tēnā mau inga tau tolu I ka whaosi he koe mena lotua koe Paula ke nau oa te nau tokanga I kai mea I tua. Ka nau I vili ki loto ke te fito koe loto ke ilo ai lo loto, koe mau kupu, koe mau lunga, koe lo loa, ai ofa a kalaisi, kia moe ka kato e hao hawa, koe ofa koe ai o tua, kia te tautoro kaukaristiane. Whaka ofa pone, koe kāpuni koe Paula ake ne loto. Ai tuunga, oi tui moe whaka, tokaterine, ke mahi noi e karistiane ko hai I a karaisisu. Iesi, ka pahu ka teke ilo hopo sisi mo tuunga ki he otua manatui eni. O kei koa ta ufere tokaterine ngai hiasi. Koe ta wako, koe ha, ai mea, le ai folfola. He ko whanongo mai koe ni ke whaiako koe ure atu.
Ko te toi tui eni as a teacher of the word of God. Ko te toi tui eni whanau le mai. Ka pao mea koe ai ko o ku le agi e tangata i kai tu e toi tapu kai ke tui au iai. Mea koto koe mea ia e whakamau ia i au he au e otoa. Koe ha ono aonga ha ku to'o mai ha mea mei tua o whakangari e a koe e wholwhola kau kai tohi e toi tau. O ko tui pese te au. Ka ia mea te ua koe context koe ka kano pe toi tau. O kui kai koe toka te rini mei tua. E ka whakaukau a tangata. Ko ia e ene pehe mui mai kau tataki koe. Ia e tangata e Amerikani. O ia e whainga ako ku pehe. Walk you through the Bible. Tuku ke wanga tataki koe e toi tapu. Nothing else. Hata mea tānaki ia. Pea koe kulo tū ia. Kia te koe o ke whanongo mai e pongpongko e ni. Fōki o lau e toi tapu. He koe toi tapu, koe tohi e lau maari maunu ni. Pea koe toi tapu koe lea kotobe. Words for words. Precepts by precepts. Whakakau kotobe toi tapu. Verse by verse. Whakafoi verse. Chapter by chapter. Hono tū ke whakavahe. Book by book. Pea mōre tohi oe whakatohi. Ko tohi lau maari maunu ni. Pea ka paurewa te ke whakahu e koe ha lea. O kui kai e toi tapu. Koe lea whaupe e tangata. Pea koe whakaukau whae tangata pia. And I have to say, I refuse to accept that. Koe ki tui au ke whainga mea koe ia. Koe ai, te tau. Te kei ki tau tolu ke ngā unu. E tau wako e pongpongko ni. I e toi koe ia. A Efeso ono Vahe. Tau wau mai eni. Ki e ka mata koe e ako. Whaka. O e ngā ue koe mou I whakaristiane. Practical side kone. Pau ki aenga I lea la lahi eni. O kune anga confirm me ka te tau tolu. O ngai lea konti o atu. Kai wa lea ia ko o mai me tua ke fōsini ke wholwhola. Ko lea ko ia u toi pe toi tapu. Na ui mange toi tapu. Ai Efeso Vahe ua versiono. Mau pea tāpera. Pea ko ne whakatuuha ke whakataha, o ne whakanofo aki nau tolu I ngahi poti whakalangi I a kalaisi sisu. Vahe ua versiono. Sai. Sio ke whailea koe ni. O kune raise up us together. O kune anga whotuha ki tau tolu. Okay? Tau toi tū koe mo kalaisi. Pea kai ngata pea no whotu tatu. Kau pe mai e whoro. And he made us sit together. Whailea koe sit. Pea koe no whawifo. Koe huinga e posisini. Koe posisini koe kalisiane. Ho ta utu I ngahi no whoa whakalangi ko tope. O keito e kalaisi maa mua. Koe lea umauinga ia. Kene hanga ti whaini mo whaino hino mai. Ho posisini a kalaisi. Koe taimi o koe hawai. O tari o tui ka sisu kalaisi. Pea kuhanga e o tua. O hiki ake koe o ke fitu, ta whakatu koe whatamu kalaisi. Pea o sika pea tāma. Pea ni hanga leo o whakatau tu koe. Sitting down. I a heavenly place.
So, ko mea magoni ka kuia o no fo anga o ia I hevani. Whawhetaki eiki. Sia ko lea ia ko e posisi. O kuia o no fo anga. Hange pe ko tau o ko ke lo tu. O ke whato ngai. Ia I pe fin mo tu ai au ia vi mo tangata ai. O hanga tau na tu pe ke fo se a ko anga ia no fo ai. No se a no ni fili ke alo tau tu ai. Peka alo atu ia no fo ma ta ke. Kaori ki ai lo tu ia mole o no tau tu anga. Ko tau tu anga o kuma wing. Tamai paula. O kuiai o tau tu anga ko te teo e karai. E ngai potu whakalangi ko tape. Whawetaki eiki. Ko stepo ni teo te taulaka tu iai. Hiki rewa paula me tau tu. O tara mai te tawa eva. Saka ngai rea ia position. Move on na paula me sitting time. Kia walking out. Kita laka I mo whakarisiane. Sai, te pere vai uruai, pesi urake vai wha. Laui mai, vai wha anta hoati ai. Pea ko eni, ko au koe popula e eiki o kua kole kia te kumoutolu ke mou a eva tau mo ui a ia kua ui I aki ai aki ki moutolu. Amen. Sige, pere vai paula ene. I, therefore. Malatu ai whaunga ako koe na whaka hino ka tātoro. Ai ako whaka grammatical. Ko winga tu ai foi rea ko ni e hu mai ko e paro ko au ko ai therefore it was there for this reason na tohi ko to be ya ko I ko I winga ko ni ko therefore ko ge ya halea une hoko de whaka ka ko me foi lotu ko e vai toro pere vai paro ai therefore pea ko au te ho pe paura therefore, a prisoner of our Lord, I beseech you to walk worthy of the calling that you were called. Okay. Vai rogi me vai ua, ko tau posisi ni, o kia tau no whaanga I ngai pot whalango tape. A umage vai ko ni, ko connection ni ko uinga hua rea ko ka te awa. Te para ko au, te awa. Ko e o pula ai eiki, ko kore whakamato, bisis, kore whakamato ato atu ki a teki mō tō kaukaristiane. Ke mō a ewa o tāo. Segi e tau fuhulaka, tau laka me tau tui fō, ke he tu o laka. Walk. Worthy. A ewa tāo. O whakatatau ki he ui o ui aki e otua a tō tāpo tōpe. Whawhetaki eki. Hange I anga viu ko sio ko e kau whai ako. O ku hange e nia, hino na whaka e meni a paula I e whaka ausi ko e ni lotu ko e vai tolu. Hange e nia ku mata fo o. He ku whaka he ku toi lawe whoke a paula e ki ai. O whaka haa mai ia. Ko whakahape he ia whakaai e ka mataanga koe toi. Ai a koe viu koe tau si o koe ki ai. Hange e ia koe toki ke he na toki tāna ki mai e paula.
Muy be whakakau tātau. Ko au paula, ko iai, ko e pōpura kalai. Pōpura a eiki. Ko e pōpura. Ko e pōpura e lea whakarisi no o kuhinga ia wherea ko e tūlo. Ko e tūlo si kuhinga ia ki e kau pōpura a alo waka koe e lowest stage ko e waka. Tūnga maulalo tā. Koe tūnga maulalo tā o kuhifo ki a paula ia e. Hene introduction koe e paula ia. Ko au, koe pōpura au a kalaisi. Pōpura e eiki. Ko iai, o ko lenga atu. Ke mua ewa o whātatau. Ki o mo ui, ko ui aki ki mo tolu e otua. Ngai tewi toi mea mau i ngaini. Kaukaristi ai. Keke ilo. Ko e otua. Lawe ko na paula. Ko e otua na ne whai e ui. E ula e ngai ui. E lawa veki e tūko alo whai ngā ue ko e ui ai sias. Ecclesias kola e. Peko e ui ai otua. Peko e ui peia a au. Peko e ui hatake. Seo ka ngahi ui ia. Ka koe ni hana e paula tarapa tonu mai eni. Ko e ui ai otua. Aina ne hanga ui aki koe. Pea ko e ui koe ai otua. Calling. Presence continuous tense. O ui pe otua. Hune ke ui pe. Pea hune ke ui pe. Pea hune ke ui pe. Ka e puluvi ho ui. I ho a ewa tāu. Moho ui. Ai uwhai he otua mau. He kai te ke hanga ko puluvi ho ui. Pake alua whai e mea ke he ukai ko ho ui. I kai. Te ke alu o whai whanatau e ui ai otua. O kune ui ai ki tato. Pea kuhanga e paula tānaki mai mea mau ingani. Hiukea ka i whawhi mai whau mai. Tā mai. O kuhinga ki e hae ui tāu. Ko hae huinga e ui tāu. Ui tāu. Sai. Lau e ange e whesiua. Hanga e whesiua o tāre mai o whakamatalai mai ai mea kui koe ui koe laka tāu. Ke moura laka o tāu. Moi ui o ui aki mo tolu e otua. Pako e vese ono ua, fo matalaya e paula ia. Ko la laka ko ku tāu, pia moho ui ko e nia. O mai e paula ngai fo i te fitoi mea mau inga. Ke hanga whato ngai. Ka pau ko ngai ulunganga ko ia o ku haa i ho mo ui. O ku koe mui tāu ki ho ui. Lau e vese ua. I he anga vai ko toa pe. I he anga vai ko toa pe. Moeanga malu. Pea moeanga malu. Moe kātaki fuoloa. Moe kātaki fuoloa. O whē kātaki aki i e ofa. O whē kātaki aki i e ofa. Te ea me tene whamatarai mai. Ai mui tāu. Ai walk worthy. Kako e nia. Olu aki ko ea. Anga vai. Ko pau ke anga vai. Ai toko tā ko ui e o tua ke mui ai. Kako i loi. Confusion mani ko ni. He tai anga vai ko ka kai o ku hui ke whai ngā wei. Where anga maloi. O hiki si amo hiki whakahiki. I kai. Koe a ewa tā uia. Ha tāpe o kui ai. Ha?
anga vai. Anga vai. Whawhetai e. Ko anga vai. Aia ko mea ko tāna ki mai paula ni. E tāna ki mai paula ia. Ai mea whainga mea ko ni. Ko e ulu nganga whakaotua. Ko e godly attitudes. O ku mau inga. Ngai te whitoi ulu nganga ko ni. Ke ha he mo ui. A kau karistiane. O ku nau mui. Tau. Pea mo nau ngai ui. I got lowliness. Ko a taha. O kui kai hiki ia ki o lunga. Kia para vewe ka warangi o pe. Ko e whonu. O kui kai. Ko hai nai. O ale peu tau si o ke whonu. He kai whunga. Ka pere vai he para vewe. Ko e whonu ia. Ko ne hiri pe whunga a ko ne pato ia ki lano. Ko ne toi he kwa. He kwa ka whei tu ia ke nofo e whonu. Kono nofo a o na lalo. Ka koe loi. Ko koe ku koe hiki koe whonu ke whunga a. Toi pe ke moku pe pato ki lano. Hea he hiki si a. Moe uru malu ngā moe hapua. Kau karistiane. Koe rea ene vola o ku vai atua motoro. Koe godly attitude. O lowliness. Koe anga whakatoki lalo. Tori lalo. Kai hanga o toa hiki ki tau toki o runga. Taimina i tau hiki tau toki o runga. Pero toa i kemo e tau hiri o runga a ngongo ko e whunga a e tau angewe whangi whonu. Na ngana tātā pe ki la. Mawhetai ki e eki. Ko e ui a e o toa. Tamai. A ewa anga me vai. Ko e worthiness i a ho a ewa ki he o toa. Pau ke a ewa anga vai. Ua ko ya. Anga malu. Whaiwhenga ke loneliness. Anga malu ko gentleness. Ayo ko whetu ko kuia tō mai. Pau ia whetu tō nonga. E tapsio ke nonga ko e tahi. Very gentle. Whakaya whetu ia ki a hio e tō ai. Kai ke toi ha mea no vilohi. Ki o runga mura. Koe hui ngā. Heu kai ke ia e anga malu. Ka koe hae mea une whakawhetongi. Koe anga aku malohi. Ikai. O kai tāu e urunganga ia ko ia. Ke mao e tangata mo e whewhine. O ku a ewa tāu. Mo e ui o ku ia ki nau toro. Kai ke ngata pe e lowliness. Ka unau ia. Koe gentleness. Aga malu. Anga moko. Teke lata ko e whetu ko ia. Ka vau ni. Ka paku ia whetu ia. O kai ia e anga malu. Anga. Koe lo e wheke i kei mo mea. Te tāti ke tai lata ko e whetu ko ia. Heu kai ia e anga malu. Tio e ngai nato. Papa na tola whakaos ko ia. Long suffering. Ka tak fuoloa. Koe kātaki. Taki pe a oni pe a osia pongpongi. Ko inga kuia ko long suffering. Teke suffer e. Olo au pito. Kātaki fuoloa ia. Kātaki fuoloa. Ko ngai etititi. Ko ngai to onga mo ui. Ieni. O nau hanga whamata. Pea ko tari pe ia ke wheu whao mai e tōrai. Te wilo whewheo ko arewa tāu. Mo hoku ui. Ko e ni penga i mea ko ia. Anga whatoki lama. Anga mo whawetake. Pea. Te kātaki aki he ofa. Pea mo pe kātaki aki e ofa. Whawetake i kātaki e ofa.
ai kuinga ia. E kātaki pe, e lawa pe ke kātaki ni ia ka unau kei tai o hape ki tau. Ka koe ni kātaki e ofa, koe ofa, o kune me motivate o kātaki wholoa. Koe winga mea, ke kātaki ai, ho tamasi ne wale, e koe ofa ai. O ke kātaki pe koe, he koe iai hono tau ke ofa tau tāko ia. Sio koe ofa te ne anga, breaking ai, mea lahi e moi, e ria kātaki. Ofa mone, o wai ofa tunga, ofa makatu unga, o winga o whago iwi si o te maho koloa me tō tāko ia, I kai. Ofa koe, he koe, tōko tāko ofa moni, e purovi au I loi, koe winga rai ni kātaki. Whawhetaki. Sai, hoa, tau hoa tu tau pēsi. Ois whamatala I ne paula. Ai ngai tūkunga loto koe, o kuhinga I hoa ewa tau. Whara tau ki hui o kui ake he o tua ho mohui. Hoa tu. O ahi lahi ke tau, a whi ofo ofani o lau maalie I no o melino. I no. O ai. I no o melino. Ai ahi lahi. Ke ha? Ke tau. A whi ofo ofani o lau maalie. Sio koe whai mea. Ai lea mahu ingai ni e kauako. Ai whai lea koe ni ngā ke paulani. Koe unity of the spirit. Ofo ofani. Koe ui ngā ki taha koe ngā ue. I sino koe ki o tāpe lau maari e peta. O koe tu ia lau maari e ke. Fui lau maari e peta. Keep the unity of the faith. Ie born of peace. Ie hai koea. Melino koea ai otoa. Okay. Pane whamatalai lewa. I endeavoring koe ke keep the unity of faith. Pane whamatalai lewa e lea. Ai ngai mea ko kuhinga ki ai ataha. Unity. Kau whenga ki unity. Kau tā mai koe ni ai mea ko utaha. Vesi a ono wha, o lele I whake vesi ono, lau mai ia. O ku taha pe ai sino. One body. Te taha e lau maalie. Taha lau maalie. O hange, kua ui, aki mautolu ki amanaki lelei pe taha. One hope. O mou ui. Hogad. Ko eiki pe taha. One Lord. Ko tui pe taha. One faith. Ko pakitaisa pe taha. One baptism. Ko otua pe taha. One God. Mo tamai aki tautolu ko toa pe. The Father of all. Aia o maalunga he mea ko toa pe. Pea I he mea ko toa pe. Pea o kunofo ia aki mautolu ko toa pe. Whawhetaki eki. Now see only the unity of the Holy Spirit. Taha pe mea ko toa pe. Koe te iaha ua. Pene anga lewa whamatara e sino pe taha. Lau maari e pe taha. Amanaki lele pe taha. Eiki pe taha. One Lord. Tui o taha. One faith. Baptize o taha. One baptism. O tua pe taha. One God. Kako tamai ake kia te tautongo taha pe. Si. Whawhetai e. Amen. Sai. Hoko atu ki e whakau si. Lava ke tau whamata i a definition of unity. Oneness of the Spirit of God. O ngā ue o no siasi. Pea hoko ata paula e vesi fitu. O lere I vesi fitu. O aluhifo ai. O ki e vesi on tata. Ko e foi whakau kau ia kou sio ki a paula.
Ako fui whakau misteri ni ko whaamu ke tau ki whakasi ai pungpung koini. Lau yangi me vesvino. Ka kua foaki kia te tautolu takitaha kotoa pe ai o whakatatau ki hono lahi o e foaki a kalaisi. Sai. Ka kua whaaki ka te tautolu kotoa pe ko keresi ni. Grace was given to us. Yeah. Measurement of the gift of Christ. O whaaki mai I ngai mea over a kalaisi ki hono siasi. Te taua kore vai ni ke ngai mea over a kalaisi. Ukune o mai. Ka ke mana tu e foi e tau hau koe mei o runga. He ka ke live out here, e tau hau koe ke one spirit in unity. Taha pe mea kotoa pe. Pea ngā o pe la mare pe ta, eki pe ta, otua pe ta. I hono siasi. Pea pehere vai. Pea kuhanga lewa he o tua ia. O mai ene keresi. Kia teki tau tōru. I he measurement peko mea fua. O e ha gift of Christ ki hono siasi. Koe mea ofa kalaisi ki hono siasi. Te tau nofo fokasi mea ofa kalaisi ki hono siasi. Ka kuhanga e paula ini. O hungu mai o fui whakau kau fo owen. O toi fulo loto angi ia. Sai, hoko atu me vesi koia hono waru. Therefore he says. Pea me folo pe. Koia au kune pehe ai. I he ele alwa ke ki olunga. Na ane taki pōpula ai whakapōpula. O ne atu a ngai foaki ki kakai. Sai. Ko lea kone o ngā wenge paula, tō mai e paula. Ko e tō mai me whakamotua. E a lau toi e te whakamotua. Te ke whātonga e ulawe a paula. Tātu whianga ko sāme ono walu. Upea e paula. O kou te hāton mai e paula. Ai aluhaki he ascended on high. And the aluki olunga, he led captivity captive. O ne hanga taki pōpula ai pōpula. O amino whakatawa taina ai pōpula. Pea, and he gave gift to man. Sika whamatara na paula ke mahino. E ngai kifi mo ngai me awha koni. O kumai e ka isi ki hono siasi. Pea la vele vai paula ia whakamotu ame toi sāme. O hange e koeni. Koe whakamotu a taimi tau ai koe ngai hātui. Toka taimi koe kuna ai koe ngai hātui. Pea kuna wangare na tolu o whakatawa taina e pōpula. Kai o mai rewa koloa ia koe ka kai koe fōi. O wholai whakahaha ia. O manifesti lewa ngai mea koe ia. Ngai spoiler koe o tau koe nai whai. E tui koe koe kuna. O ne whakaari ari rewa ngai mea koe ia. Pea perewe paula. Koe ngai mea ofa ia ki e tangata. Se ke uhinga paula. Kilo loto Ka kutoi matalai pe paula I he vesi ono hiwa. O hanga e paula ia. O whakahoko. Ki e foi whilau e tui ngai tui ko kalaisi e kolosi. Vesi hiwa ia. Lau mai vesi hiwa. Pea koe ne aluha ke. Koe haa ia ka koe uhi. Na e to mua aluhi fo ia ki ngai potu I mama ki laloni. Ia, vesi ongo fulu. Koia na ne aluhifo. Koia ia foki na ne aluhake o maa o lunga lahi au pito. I he ngahi langi kotoa pe. Koe uhi ke ne whakafonu a ngahi mea kotoa pe. O vera iei. Ko hae koe whakahoko wanu vai paula ni. Te whakahoko ke fui ngā ue. Ma ongo onga nei whai e kalaisi I e kolosi. Ni ulaki hanga whakatata aki ai spoiler koe ai tui o kuna Victorious King.
e foka motua. Tani hanga whakatau tāna pe awelewa ngā mea mo wibuna koe kifia for men. Ki whainga tangata. Nā pehelewa e paulaini. Nautis. Koe ni whakau koe. Koe nia. He ascended. E aluhake ia. Ka ki mua e hene aluhake. Nā tō mua aluhi fo ia. O aluhi fo ia. Ki whe. Descendant. Yeah. Me ngai potu whaalango tope. O aluhi fo i ki lalo. Nane aluhi fo koia ia foki nane aluhake o maalumalangi au pito i ngahi langi ko tope. Koe uhi ke ne whakawhai ngahi mea ko tope. Whawetai ki eki. Sang, ki mua be aluhake, before he ascended, he descended into the lower part of the earth. Talk about it there. Se tani nai tau nofo pe tau mea. Pea tau hiwa memo o ongo whaka tole kolosi. I kai, na hi whakalaisia me kolosi o descended ki lower part of the earth. Pea me whakatawa taina ia ke me ai. Aki nau tolu koto pene mate. Ne mau e ki ko ke whakatawa taina ia ke mate. Pea pure ai maalohi ko ia ki hetesi. Pea toki aseni ia ki alohake ki olunga. Ki above all the heavens. Ke ngai mea whakalangi ko toa pe. Whawetai ki heiki. And he might feel all things. Ko hike ne pure e mea ko toa pe. Wa niu e mea ko toa. Pea sana. E koe winga e whakahoko e paula. Te nane fuaki a ni ihi ko kau aposetolo. Mo ni ihi ko kau talofita. Mo ni ihi ko kau evangelio. Mo ni ihi ko kau whaife kau. Mo kau wakonaki. Whawhetai e eki. Sia. Ko ngai kisi e ni ko kiwe ni ki he ormen ko kiwe ke siasi. Pea koe uhinga ya koe. And before he ascended, he descended the lower part of the earth. On the fire whakatawa taina koe me ai. Whakatawa taina whainga te tau tolu. I e maamani koe ni. Pea mo lalo maamani koe ni. Whai kotoa ia before he ascended into heaven. I he all heaven kotoa. Mo mea kotoa pia kui ai. Pea sio ke foi mea ko. Sio ke a paula. Taime ni hiu kai ke tau. Tau whengi tau wau ke lau maari o paula. Amo mea whiwili ka paula. Ai koe mea ko sio ke a paula. O pere o paula. And he himself. Hallelujah. Ai o tua tau tua koni ko kalaisi. He himself. Gave some to be apostles. Christ. Unehanga o mai. Ose I kuna kafa na le whai. Pea kai whokia ki e wani. Kai e ia pe one o mai. Ai ngai mea ofa koe ni ki hono siasi. Yes, amen. Pea he taimi lahi o kousi o koe ki he ni. O kai koe uhinga ni a ki ngai spirit o kifi ko wako ki a paula e tohi. Rakolin towa e taua tātou tawa. Ko ngai mea ofa ni o mātuunga I keresi a karaisi he ofa tātaka. It will start maybe according to the measure of Christ's gift. Ko ngai mea ofa ni a karaisi ki ono siasi. Pea pehere wani. And he himself ko karaisi pe. Gave some to be apostle. Whakaukau ki ai. Mantu e right interpretation. Whakaukau e ngai fui keywords ko dome. He gave some.
Ai kuinga ena para o kai kuinga ke spiritual gift. Ka kuinga ke ha. Ki e body gift ki e siasi. He gave some. Siasi koeni. Ko kau apostolo ndi o atu ki e siasi. Aia onepe he gave some apostles, some prophets. Peki hono siasi ko e kau profita. Okay? And some evangelists. Peki ai mo e kau wha evangelio. Ko lisi ko ni ko lisi ngai ofisi e siasi. He's talking about ki ngā mea whako e siasi. Aia ko siasi ai, peka ngā tau e tamai. O ngare ai evangelists and some pastors and teachers. Pea ki ai mo e kau whai kau. Mo e kau whai au. Pea ko ki nau tolu, ko ngai ofisi, ke resi mea ofa, akala isi, ki hono siasi. Te tarati whapuri ko ni. Whanonga lelei mai, e kau ako, e pong ko ni. O mai e kala isi, ko e kau whai ako, ko e kau whai te kau, ko e kau whai evangelio, I e siasi. Oua te ke sio lalo ka te ki nauto. Oua te ke sio ka nauto, ko tangata pe ki nauto. Ka ke sio e mata paula e fōfula. Ko ki nauto lu, ko ngahi mea ofa akara isi o kune o mai ki hono siasi. Whawhetai ki eiki. Whawhetai ki eiki. Pea koe mea ni koe, ai koe ilo I koe, o tapu mo toro ka ngā wake rea koe ni. Ko hike whamatalai, ke o e mea koe ko uhinga ke pinpoint ki ai. Pea koe hike kai ke kakate ngai mea ofa koe ni, I hono siasi, o kai ke maua e siasi e maroi. O hoko peka siasi, ko ngai fu siasi, o vai whakalau mahari. Si? He kai ke mau ke atoia. Whare e taha, ange a taha ko o nifo awha. Kai ke lau tai sesle rei ne kai. He ku, kai ke mau po opo no nifo. He koe mau po opo nifo me a ofa ka laisi e hono si asi he ni. O nima. O nima. Pea koe uhi koe tau poto whakatangata o tau hanga rea tolu. O whakaikai e ni, ka taripe ni. Pea oua e ofo ai. Kono inga ia o vai asi asi. He koe tai mine ngai a honi. Au whanonga taunu behe whai whekau. Taramai whai whekau ia koe ni. Koe Assembly of God. Mautui pe mautolu. Ke evangelio koe whai whekau a moe whai ako. Mautui mautolu. Ke parofita a moe apostolo. Kai osi koe au taramai wholofola. Koe hau hanga e si asi o li miki ngai mea ofa mai kalaisi ono si asi. Ka koe kuako atu koe ni o whakatatau ki e. Ata mai o Paulo hene ako koe ni. O fie mau ono si asi ke kakato ngai mea ofa kalaisi ono si asi. O fie mau e si asi haka o apostolo. He koe hae apostolo. Koe apostolo e wholola. Na ia e ka apostolo na ue koe specific apostles. E toko taha ua na ue e siso. Pea to ia e pe mo kakai ai. I tami koe o ipseria Paula. O ue Paula koe kau apostolo. Ko uhinge apostolo.
Kokata, someone sent out by the church. Ke lava ve ke tupo siasi. Tai urifea ke toi ngawe vai la tolu. Ai tupu ko ngawe ko siasienti oke. Lehe lo mari ke siasi. Fe kau ya Paula mo pane pasa. Ko ngo apostolo. Kena alu o fokotu o siasi he fe tu ko to be esi amana. Ko te toi ngawe e ka apostolo. Whanongo lelei maki ai. O wikai ka komiti, pia ko e whakataha e komiti, te tau whau asiasi. Ka wea whotu e ka o apostolo. O usene ka apostolo, ke whotu e sias fo. Ke whotu e ngai fo. La koe hui, koe tae, mata siasi ke nau whakato ngai, koe ngai kifi, Christ himself. O ne o mai ki ono siasi, ka tau pehea tau tono, kai ke mawhi maamatu e haka o apostolo. Kau tau seni e tau tole ka kai pa tau hui, koe kau ngai whakamisinare. Aia koe whakau kau, koe kau ngau e whakamisinare. O me mei lau maare ta tau ia mo e hui whakapostolo. Koe ka kai u seni ke ngai whitu ke kehi mamani. Ke whakatu wai lotu whakarisiane. Whakau kau ta tau, ka koe mea koko tokangi ai. Koe mea ia koe kuleki koe siasi ngai hawe. Kai ke ia kau apostolo. Kea, someone sent out. Ke kamata and plan the church. Taui e tai mini ka kai kou na foto siasi kau church planters. Ka kai foto si. Ai mua kifi ko mai ka aisi ono siasi. O kefi mawe se ka aisi. I hono siasi. Hakau apostolo na ia koe. Whawhetai ki. Nai maa whana ulo doe. He fui a aine whai mai tahine princesi me nusila. Nai hau pa mwene ka whiwhine. Hui ko minisui e ka kai whiwhine ki mamani. Kana hao wha mawha i e ngai fui e lia ko umise siasi. Ai hui whakapostolo. Hui whakaparofita. O pole e ka kai whiwhine ki nau tuhake ki nau tolo. Ko hi ko e whakamoe moe ka kai tangaya. E ui e ka kai whiwhine. Ke ia ka o apostolo ai mo ka parofita. Pena e whai ai challenge na pole ki ka ia siasi. Kana u tautu e whanongo e semina koe na e whai koe e kau whiwhine kon minusila. E confirm mai ko kura maari. Ko mea o whaina ka raisi. O kuinga vai asiasi. E ngai au koe. Ka whare riaki ai ui whakapostolik. E tau whare riaki ai ui whakaprophetic. He kukefi e mao ai leo ia o i kau tangata o kau whiwhine siasi. Kina tala mai ai hate o tua. Pe koe hai tau reiseni walu siasi. Ko ina e ui whakaparofita. Ia mea lai e wana lave ki ai. Ko e ui whakaparofita o fōtera o e fōteri. O ne tala mea ki ka au. Pe ne tala mea au o tonke hoko mai au. Ko hai te nau whai ia. Ko e kau parofita. Ko mahalo ko mea o fo ia tō lahia ko i. Ko e lahia kau parofita loi he mamani koe. Pe hangeu ki na nae siasi ia. Na hao ai kama ia koe parofita loi. E hao a finu mo tua e koe parofita loi. E ufere parofita e kai hao. I kai, o tokanga tau ke a koe totone wholomola. Christ himself gave some apostles, gave some prophets,
Ko tokana pia ke kakai ui mai ka si ono siasi. Ko kakai ko ui pe na to. Pe ko angelo na whakaha mea me itai loa o kai ke wo hinga wia. Uhinga pia ko context i wai wholo tau a kai kumpongo. Some to be apostle. Some to be prophet. Some to be evangelist. Te talatu ini. Even in Asias. Kai ke nau te ngawa ke nau te kau whai wangerio. Moi loe, ko even be within a lot of Christianity. O toi mai vai ua pe ai. O ia ni ia ai whai na system mia a lot of Christianity o kai na to tuina to ke ngai whai wangerio. Whanau I pe whanau e roto se asi. E whakatapu I pe ai koe whanau. Ko tupu anga pe se asi e mawhorai se asi. Ika tā mai umai ka lai se kau whai wangerio. Ke whaka evangerio I ai ka kai ke nau whanau I fōu ke nau kōke pule anga e otua. Ka koe hui ngane whaka evangerio o hinga pēne. Koe hui whaka evangerio he ko nau tōte nau whaka awa matapā si asi. Ka ia si asi o kuia ka whaka evangerio mo ui ai koe si asi au tō. Koe si asi au tānaki ki pule anga e otua. He kuna hanga whātongai, o kia e mea o whakaraisi koe kau whakaevangerio, ke whakaului lau maari ke puranga o tua, pe tupu si asi o kuia. He kuia e kau whakaevangerio, o kui e karaisi ono si asi. Koe whakaevangerio, whatatau ke whopora, ko nau tōru na nau whaka breakthrough, ke ngā darkness ko tau pe mamani koe. Ko hina nai aula paula, o evangelist, o a ahi oro Asia Minor, o a uatu ki Europe, yeah, whaka evangelio ai, a kai he kuia, ke nau kūwe pureanga o tua. O kukei mahu I ngai kau whaka evangelio, nai au koe ni, he koki nau tōru, ke nau whaka awai matapa, whakafonu mai ka kai ki e siasi. Ka ko tau palpare manga I au koe ni, ka tau ve palpare ma tu, he kufonu I siasi e palpare ma. Koe palpare ma koe whawangirio, koe hu tai whanau fo ou e kakai ki honu siasi o kalaisi. E toki o mai fuka kia whakafonu e siasi, koe whawangirio whai ve fuloto siasi. Pe hai mai pe e kiu ke fonu pe kai peke na whanau fōu I nau tō. Pe a hoko ai pe o palpare ma I ai pe siasi. Ka koe mea ofa koe ai ka wha evangelio. Koe mea ofa e ke breakthrough ke darkness. O na whanau fōu na kari eiki. Siasi. Koe ka kai o mōi fōu. O kai koe ka kai mate. Ke toki whakaevangerio I he loto siasi. Ia palpare ma ia e siasi e ngai au koeni. Koe mixe ka kai whanau fōu, moi ka kai tai whanau fōu. Ia where palpare ma he loto siasi. Ka wose o mai ka laisi he himself. O mai ngai mea oni. Koe kau whakaevangerio, ko nau tolu ne nau breakthrough e darkness. Holo mai malanga I gospeli. Whanau fōu e kakai. Whakahuma ki nau tō ke siasi koe. Whawetake hei. Pea utoi tala mai eni. Pea kuiai mo e kau. Whaiwhekau. Pastors. Koe pastors koe ni koe appointment. Koe uhinga ia. Koe kau tau sipi. Koe rea pastor koe uhinga koe kau tau sipi. O kuikai koe ke whakau whaiwhekau koe. Ke nau pule. I e siasi. Tai whawhanga e whangasipi. That's right.
koe whai whekau, koe ne tewhitoi ngau e tuki mua, koe feed the sheep and the lambs. Koe whawhanga, whakalau mai, koe whanga sipi, koe whangalami. Nā rea ke pau e sisu ki a pita e vai, sone vai wata. Pita o ke ofa ia te au. Ne ui ke hau koe whai whau. Ki ono iasi, feed my sheep, tender my lamb. Tau i e whanga sipi, whawhanga e whangalami. Koe ngā uhi ia e pāsta. O kai koe pāsta ia, e tau tupe ono se a, o pūre pe mo tūtu uni. Mo whakalere pe polkarama i se asi, tai whawhanga e whangasipi. E wai me hoko, e whie kai e whangasipi ia. E oa te tau ofo ai. Heke ai whangasipi. He goha, he kuna whie mau, mea kai nau mo ui. Whe mau ke whawhanga whangasipi ke nau mo ui whakalau maari. Kau whai whe kau. Ko e ui e ka raisi, e kau whai whe kau. Ki e siasi, ke whawhanga whakalau maari, ai whangasipi, mo e whangalami. Oa te ke tokanga koe ke ngai mea kehe, o marunga nge ia, e ui uruaki o mai ka tau tolo kau whai whe kau. O te ke whokasi koe ngai mea atakai. Ai koe koe ngai mea secondary. No whoko e o mawhaka. O lewe, o ki sipi koe na asima sabane. Te pūri ai pe ia. Whai whe kau. Ko koe tau sipi. Aro kumi ke sipi ko koe. Hiki o ma. Fua mai ki api ki si aisi. Ko tau ui a kau koe whe kau. Wha more. Kau na tau mai whangasipi a eiki. Koe whangasipi. Koe o mai ka ngau no si aisi. Pea te tawa kaunta polo e awe o tua. E nai whewhe e da whawhanga e whangasipi a o tua. Tako ni mai eiki. E ai te mini hange koe mea o lawe kei. Ai toi koe iskeri vai tonu wha. Wakai mai o tua ia. Wanga e kau tau sipi a o. Tawa te e whangasipi o kai. I will come myself, darling. Te wahoko a koe tau sipi ki se. Mo tolo ka tau sipi. Mo wanga e mo tolo. O tama te e o whanga sipi. Mo kawe ake e whanga sipi. Ki e kumi a mo whainga maari e mo tū maari. Ka whaka ofa e whanga sipi. God himself said this. I will come down and become a servant if I see you Israel. But the Vrahol is you, the son of Iron of Flu, or Pay Mazes, Quao, Tausipilere. How people to hire Hogo Tausipilere? Kau oso mai e karaisi a ene whanga Tausip, Tau ene wangasi. When whakaosi upe, pastors and teachers. Ope from koe mea ofa ia. Muli tuku ake ka raisi ki ono si asi.
e kau whai ako. O mau inga e kau whai ako e se asio e ki. He te nau tala mea fufu. O mai e mo oni whakalau maari mo whakaitani ke se asio e ki. O ke kai koe kau whai ako ke nau kumitu maari e mo oi ai whakasipi. Kau whai ako ke nau hinoi instruction. Tahalai mo. Tahalai whare. Ke nau ilo e mo ondo karaisi. Me ka pāte ke whakatonga i e rea whakarisi. O asia e whai mea koe ni. Koe mea pe kou tāna ki atu ki ai. O asio e o kupe. He himself gave some to be apostle, some prophets, some evangelists, and some pastors. And some teachers. And some pastors and teachers. So ko interpretation in the uago atuana tole awe. O kuinga ke me awe. Ko motolo kau tausibi. O te lava peke mo mau ai ui whakawhai ako. He koe ui whakawhai ako o effective da. Ki he kau whai whekau i hono whawhanga o e whangasipi. Ke whawhanga o e whangasipi. Aia koe ui koe ni koe utau pē koe fivefold gift a karaisi ono si asi. O pē whai whekau. Pē amoe whai ako. Whai whekau. Whai whenga ke e horo. Ko atoa tā. Ke a koe e wholwhola. E te ke whawhanga whakalau mari e whangasipi. Ko hono i ngau ke te ai e. And some pastors and some teachers. Kai pepe. And some pastors and teachers. Silver log interpretation ni ako wan. Ko hono wai. O kuhinga ke mea koe. O toi ui pe o tua aia. Ai kau whai ako. Ke ngau e whakatame kau whai whekau. He koe kiwhi a koe ia. Koe special kiwhi a kalaisi ki ono siasi. Pea oku demand, pea need. Ai kau whai ako ia. Ke rau ako e whorofora ai o tua. Whawhetai ki e. O tonu ai e uinga koe koe i rea whakakarisi. Ai whui rea koe some to be pastor and teacher. Koe ki whui rea koe ai uinga whakarisi. O uien. E lawa peke ngari liu. Koe whui strike. Pe koe whui test. Teke pe pastor, teacher. Tāpe whai ako. Tāpe whai whekau. O toi ui pe ia ke ni a koe wholwhora. Pea toi uinga pe o ui ai pe whai whekau. Moe le whai ako ke a koe wholwhora. Two interpretations. O ko whamatala ia tua muto o ia koe ni. Whawhetaki e ko ui. Ko ngai mea o whai ni a e. A karaisi ono si asi. Pea neo o kia e whai ngā tui a ngai toka te riu tau kau kia e. Ka koe kua koa tu oi. Pea me toi tapu. Pea ka pau koe me koe au tohi toi tapu. Te tui au kia e. Wai. He koe whai ako au. O ko turi mui. Ki e mo one o toi tapu. O kai ke turi mui au. Ki e toka te rine koko kau kia e. Hange koe lawe koe hai whai whekau. Nane pe. Koe Assembly of God.
Koe nau te ngau e aki ai ui whakaparaowhitamu, ui whakapostolo. Koe mea peo ngā ue siai whakapende ko i evangelio pe whaiwhekau mo e whaia. Kau toi talatu. Whakatau ke fulfula, o mo e lau maari o paula. O whake ka laisi ki hono si asi, e kau apostolo, e kau palofita, e kau evangelio, e kau whaiwhekau, e mo e kau whaia. Fivefold ministry. Ia, ke ngā ue pia mālo ia e siasi o eiki. Nau lawe ki mua hange o whakaoli, kono inga e nau pia ni whaava e siasi, koe kake ka kato ko e fivefold ministry. Pia ko wiko ne pehe e tupu vai ai pe siasi. Pia ka ngara pere e tupu vai, ka e tō siasi ki e whakakano. He uka ki a paro while ake ne tala mai, koe mea ine hoko mai e tau ini maka hoko mai. O alfa pe siasi. Koe ke ia e hakau apostle, ke fōtu e ngā ue o o taua. Fie mau e kau tangata pe. He koe mea ofa ia ka laisi ono siasi. Kau karisiane, te tau ngata he. Amen. Te kai ke o se vai vai. Ka ke sio ke mauina o e ako whakakontext. Tau mui pe he uinga. E whakatō e lau maari e o tua. Kia Paula, pe tō e Paula ne peni. O ne tohi ai vai whaai a koe ni. Ke whamatarai ka nau tōru. A ngai mea ofa, o kumai e kalaisi. Ki hono si asi. E langa i hono si asi. Pia malo yo kau ai hono si asi. Pia au ke aere mai eiki. O aere mai ke si asi. O tae ila, o tae whiu. He ua, he fufuru whaka aho e si asi ko ia. Ie whola ai o tua. Whawhetai ke. Tua ko mo tamai whai wane a Fiona. O whawhetai atu whamaro ke o te koe. Ko i koe whainga maari. Ke o mai la maari o mo ui. Hallelujah. Ke a ko ia o whola. Ke o si asi. Ko ulo tu ia tu. La maari. A ua tu ke tō tāko tō pēk. Ne mai whai o maari ke whanau mai. Ulu aki e whakato mara, o tā whauki me ne ngai a ngāra, o tā whauki me ne ngai i tōno no ko tō pēmo ne tuko ne mo i e tangi e kakano, pa mo o tua e mamani koni. Kai whuaki e ne mo i a te koe se sukaraji, o tui pia tali kakato, ke ho e eiki me wha mo ui ke nau ngai mo ui. O tua ko kuloa tui a tua. Ko hiko revelation e misteri siasi o eiki. O kua kou ia e pongpongo ni e mata e peni a paula atua. Pore e siasi ke mau whato ngai ani. Koe mau vai vai koe hui koe mau whiri mea mau tonu. O mau whiri pege mea mau sa i ai. O mau whakaikai e ngai mea au whakuke o ni whaaki mai ko siasi. Kau mau si tua me ai. Kai te me mau ofo ai. O vai vai e siasi o eiki. He ukai ko a siasi whakarau maari. O me mau e a Fiona apostolic. Yes. Ko siasi e prophetic. O tala meas a kau palofita. Ki ka hau i siasi. Mo direction i la maari a Fiona siasi. Ko siasi o events circle o siasi a Fiona. Ko siasi o whau lui la maari. Ke hange pura ngā Fiona e kakai umate. Ko siasi a Fiona ko siasi. O kia e kau whaiwhe kau. Ke whawhanga e whakasipi. Whakaao e nau mohui. Mua kau whai ako. Ke a koi e tonga te rine tō tonu o whorumora. O i kai koe whawhosi ine whakaukau a tangata. Ka tūpeke e a be mo one whorumora e avion. Koe ui koe langi mo nau. Ke a tūpeke whakateunga ke a Fiona. Ka koe kulo tū ia tō tāko tō me whainga maari. O whanongo mai e pongpongo ni.
ta fogi kakato ki ako Jesus Christ liu kawa kakato mo ui tau I molo mua kia te koe. Tua koe ulo tu ke toyo na wingoa toyo mo ui. Ia assurance your salvation I to tago no pe o mau e whai maari ke whanau mai a koe ni. Kore ni a Jesus Christ o alo. Kako mau wha mo ui. In Jesus' name. Amen and amen. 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 Alo.